Nos tin cu nos grupo di Rhythmic Gymnastics cu a bay Miami pa un competencia y nos a presta sumamente bon. Y nos ta super contento di cada un di nos muchanan cu a representa Aruba na Miami. E competencia aki nos a bay cu nuebe participante, ta level 3, level 4 y level 8. E dia a bay hopi bon, nos tin dos di nos atletanan, Ariana Cruz cu Shayna, Shayna, Shayna Toppenberg, e nomber ta Shayna Toppenberg, cu ta nos dos atletanan mas bieu cu nos tin den deporte y practicamente nan ta e un di e promenan cu a cuminsa cu Rhythmic Gymnastics aki na Aruba. Normalmente nos ta purba di atende diferente competencia internacional, mirando cu no ta financieramente facil pa nos atletanan, pero e siguiente competencia nos tin pensa di bay probablemente aña aki ainda, september, september, october, nos ta bayendo cu Ariana Cruz, nos ta bayendo un suramericano, nos ta bezig evaluando e training pa esey y mi ta kere probablemente otro aña juli nos ta bay atrobe. El a bay basta bon, despues di un tempo cu m'a stop, mi ta contento cu e resultado cu m'a bin cu ne. Si, e tabata casi tur dia, di, no, tur dia di un siman train, anto, ja, e tabata duro, pero e resultado no tabata worth it. El a bay better than we expected. Anto, mi ta contento di tur nos medaya. Hopefully, fin di aña around October, mi ta spera mi lo bay Sudamericano di Rhythm Gymnastics na Cali, pero nos ta wak con aña ta core. E training nan pa competencia ta pisa, vooral pa ami cu Shayna, dor cu nos ta mas bieu, it's like casi tur dia den siman, anto dor cu ta hopi calor, ta hopi, it's really draining, pero nos a traha hopi duro and it went really good, dus nos ta contento.